Hace mucho pero mucho tiempo, en un rincón verde y escondido de la selva mexicana, allá donde los árboles tocan el cielo y los ríos cantan canciones antiguas, vivía un viejito llamado Don Cipriano. Era de esos abuelos sabios, con el rostro curtido por el sol y las manos arrugadas por el trabajo duro, pero con una mirada tranquila que decía, ya he visto de todo en esta vida, y nada me asusta. Don Cipriano vivía solo en su pequeño rancho, cuidando de su potrero como si fuera el tesoro más grande del mundo. Cada día, antes de que el sol despuntara, se levantaba, se persignaba frente a la imagen de la Virgen que tenía en su pared de adobe, saludaba al gallo madrugador y salía a revisar que las vacas estuvieran bien, que los cercos de madera estuvieran firmes y que todo estuviera en perfecto orden. Pero un día, algo inesperado sucedió, algo que cambiaría la rutina de Don Cipriano para siempre. Mientras caminaba revisando el lindero del potrero, escuchó un sonido suave, casi imperceptible, como un gemido triste que se perdía entre el susurro del viento. Intrigado, Don Cipriano dejó su machete a un lado, se ajustó el sombrero y se acercó despacio a investigar entre la maleza alta. Allí, bajo la sombra de un árbol de guanacastle caído, vio algo que le partió el alma en 1000 pedazos, un pequeño ternerito, recién nacido, temblando de miedo y de frío, con los ojos grandes y negros llenos de lágrimas. La madre del pobre animal yacía unos metros más allá, sin vida, víctima de alguna enfermedad o quizás de una caída. ¡Qué tristeza tan grande, Dios mío!, exclamó Don Cipriano, quitándose el sombrero con respeto. ¿Y ahora, qué hago con este muchachito tan solo en el mundo? El anciano se rascó la cabeza canosa, miró al cielo como pidiendo consejo y luego, suspirando profundamente, se agachó junto al animalito. «Ven acá, muchacho, no tengas miedo», le susurró con voz suave. «Yo me voy a encargar de ti, te prometo que conmigo no te va a faltar ni leche ni cariño». El ternerito, como si entendiera cada palabra de aquella promesa, dejó de temblar y permitió que el anciano lo cargara en sus brazos. Era pequeño, flaquito, y tenía una mancha blanca en la frente que brillaba como una estrellita en la noche. «Mira nomás qué bonito eres», dijo Don Cipriano sonriendo mientras caminaba de regreso a su choza. «Te voy a llamar Torito, porque vas a ser fuerte y valiente, ya verás». Desde ese día, Torito se convirtió en la sombra y el compañero inseparable de Don Cipriano. No era un toro común, se comportaba más como un perro fiel que como ganado. Si Don Cipriano iba al corral a ordeñar, ahí estaba Torito empujándolo con el morro. Si iba al río a llenar sus cántaros de agua fresca, Torito lo esperaba pacientemente junto a la orilla, espantando las moscas con la cola. Crecieron juntos, el anciano y el becerro, compartiendo soledades y alegrías. En el potrero también vivía otro animal importante, un viejo toro semental, un gigante de pelaje oscuro y cuernos retorcidos como ramas de mezquite, al que Don Cipriano simplemente llamaba el Viejo. Este toro había sido el rey del potrero durante años, un animal noble que jamás había atacado a nadie y que respetaba al anciano como a un igual. El Viejo y Torito se llevaban de maravilla. El grande miraba al pequeño con paciencia infinita, enseñándole dónde estaba el pasto más dulce y cómo rascarse contra los troncos para quitarse la picazón, y Torito lo seguía a todas partes, tratando de imitar su caminar pesado y majestuoso. «Escucha bien, Torito», le decía Don Cipriano una tarde mientras les daba sal en una piedra. «El Viejo es como un hermano para mí, me ha ayudado a arar la tierra y a cargar leña en las buenas y en las malas. Algún día, tú también vas a ser grande y fuerte como él, pero primero tienes que aprender a ser noble». Torito movía sus orejas grandes como si asintiera, mientras el Viejo mugía suavemente, aprobando las palabras de su dueño. Todo era paz y armonía en aquel rincón del mundo, hasta que un día apareció un problema grande, pero grande de verdad. Mientras Don Cipriano estaba en el mercado del pueblo vendiendo unos quesos, un toro extraño y desconocido llegó por el camino real. Era un animal inmenso, una bestia de color cenizo con manchas negras en el cuello que parecían cicatrices de batallas pasadas. Este toro no venía buscando pasto ni agua, venía buscando pleito. Sus bramidos eran tan fuertes y cavernosos que hasta las vacas se asustaron y corrieron a esconderse, y las gallinas dejaron de cacarear del puro susto. El Viejo, fiel a su deber de protector, levantó la cabeza y se plantó en medio del potrero, como diciendo, ¿y este quién se cree que es para entrar así? Pero el toro intruso, al que llamaremos el Malacara, no venía a hacer amigos.
Con un solo movimiento brutal de su cabeza, rompió la tranquera de madera como si fuera de papel y entró al potrero pisando fuerte, reclamando todo como suyo. Cuando don Cipriano regresó al atardecer, se encontró con un desastre que le heló la sangre. El viejo estaba tirado cerca del barranco, herido y respirando con dificultad, y el Malacara se paseaba por el terreno como dueño y señor, bufando y rascando la tierra. ¿Qué miércoles pasó aquí?, gritó don Cipriano con el corazón en la garganta, soltando sus bolsas. Corrió hacia su viejo amigo, pero al llegar vio que las heridas eran graves. El viejo había peleado con valentía para defender su hogar, pero la juventud y la maldad del intruso habían sido demasiado. Con lágrimas en los ojos, don Cipriano tuvo que despedirse de su compañero de tantos años. «Perdóname, amigo», susurró acariciando el morro frío del toro. «Fuiste un guerrero hasta el final». Esa noche, el potrero quedó sumido en un silencio triste y pesado. Torito, desde su rincón en el corral, miraba a don Cipriano llorar en el porche, y en sus ojos oscuros se veía una mezcla de tristeza y de una furia nueva que empezaba a nacer. Sabía que algo se había roto, que la paz se había ido y que ahora había un enemigo en casa. A partir de ese día, el Malacara tomó el control total. No solo rompía los cercos y pisoteaba los cultivos de maíz que don Cipriano sembraba con tanto esfuerzo, sino que también intimidaba a todo aquel que se le cruzara. Si don Cipriano intentaba acercarse para sacarlo, el toro lo amenazaba con embestirlo, obligando al anciano a retroceder. Torito lo observaba todo desde lejos, escondido entre los matorrales, con el corazón latiendo a 1000 por hora. Aunque todavía era joven y no tenía el tamaño suficiente para pelear, el coraje le quemaba por dentro. En más de una ocasión, intentó enfrentarlo, mugía fuerte con su voz todavía chillona y corría hacia él, pero el Malacara, con una simple sacudida de cabeza o una patada, lo mandaba a volar, dejándolo magullado y humillado en el polvo. Las cicatrices que empezaron a marcar la piel de Torito eran el mapa de esas derrotas tempranas. «Muchacho, no te apures, no seas terco», le decía don Cipriano mientras le curaba los raspones con agua de árnica y hierbas del monte. «Todavía no es tu tiempo, estás muy chico para ese demonio, pero te juro por mi madre que ese toro, tarde o temprano, se va a topar con la horma de su zapato». Torito, aunque dolido en el cuerpo y en el orgullo, entendía, sabía que debía esperar, que debía crecer. Y así lo hizo. Mientras el tiempo pasaba lento y pesado bajo la tiranía del intruso, Torito se dedicó a prepararse. No solo creció en tamaño, volviéndose un toro joven robusto y musculoso, con un cuello ancho y unos cuernos afilados que apuntaban al cielo, sino que también creció en astucia. Pasaba los días observando al Malacara, estudiando cómo se movía, cómo atacaba siempre por la derecha, cómo bajaba la guardia cuando se confiaba. Torito aprendió que la fuerza bruta no lo es todo. La inteligencia y el amor por su tierra eran armas igual de poderosas. Los días eran un calvario para don Cipriano. Cada vez que arreglaba un cerco, el Malacara lo destruía al día siguiente por pura maldad. «Bestia del demonio», murmuraba el anciano, cada vez más encorvado y cansado, sintiendo que ya no tenía fuerzas para luchar. Una mañana fresca, mientras don Cipriano estaba sentado afuera de su choza tomando un café negro con un pedazo de pan duro, el bramido del Malacara retumbó en el valle como un trueno de guerra. Era un sonido que ya todos conocían y temían. Los marranos corrieron a esconderse bajo la casa y las vacas se agruparon temblando. El anciano salió con el ceño fruncido y vio que el toro intruso estaba destrozando, una vez más, la tranquera principal que apenas había reparado ayer. La paciencia de don Cipriano se agotó. «Ya basta», gritó, agarrando una piedra grande del suelo. «Lárgate de aquí, animal malagradecido». Lanzó la piedra con todas sus fuerzas y, por pura suerte o puntería divina, le pegó al toro justo en la base del cuerno. El Malacara sacudió la cabeza, sorprendido y furioso. Giró lentamente, sus ojos inyectados en sangre se clavaron en el frágil anciano, bufó levantando polvo y, sin previo aviso, cargó. Don Cipriano intentó correr, intentó moverse, pero sus piernas viejas no le respondieron, tropezó y cayó al suelo, viendo cómo la muerte se le venía encima a toda velocidad en forma de cuernos y furia. Cerró los ojos esperando el golpe final, pero el golpe nunca llegó a él. Un segundo antes del impacto, un bramido joven y poderoso rompió el aire y una masa oscura se interpuso en el camino.
Era Torito. Con una velocidad y una fuerza que nadie sabía que tenía, Torito chocó de frente contra el Malacara. El sonido del impacto fue terrible, como dos rocas gigantes estrellándose, el suelo retumbó y una nube de polvo cubrió la escena. Don Cipriano abrió los ojos, tosiendo, y vio lo increíble: Torito no había retrocedido ni un centímetro. Ahí estaba, plantado como un roble, con los cuernos trabados contra los del intruso, defendiendo a su abuelo. Sus ojos brillaban con una determinación de acero, parecía decir: a mi padre no lo tocas. La pelea comenzó de verdad. El Malacara, sorprendido por la resistencia de aquel al que siempre había humillado, empujó con más rabia, bramando y tirando patadas. Pero Torito ya no era el becerro asustado, ahora conocía cada truco de su enemigo. Cuando el Malacara empujaba, Torito cedía un poco para que el otro perdiera el equilibrio. Cuando el Malacara tiraba un cabezazo, Torito lo esquivaba y contraatacaba por el costado. Era una danza mortal de polvo y fuerza. «Vamos, muchacho», gritó don Cipriano desde el suelo, con las manos juntas en oración y lágrimas corriendo por sus mejillas. «Tú puedes, hijo, tú puedes». La pelea se fue moviendo poco a poco hacia el borde del barranco, el mismo lugar maldito donde había caído el viejo años atrás. El Malacara, con su malicia de siempre, intentó arrinconar a Torito contra el precipicio, empujándolo hacia la orilla para que cayera. Pero Torito había aprendido la lección más importante de todas: observar. Sabía exactamente dónde estaba el borde. En el último segundo, cuando parecía que iba a caer al vacío, Torito clavó sus pezuñas en la tierra, giró su cuerpo con una agilidad impresionante y dejó que el Malacara pasara de largo con su propio impulso. El toro intruso, cegado por su furia, no pudo frenar. Sus patas resbalaron en la grava suelta, sus ojos se abrieron con terror y, con un último bramido desesperado, cayó por el barranco, rodando cuesta abajo hasta desaparecer entre la maleza del fondo. El silencio que siguió fue absoluto, casi sagrado. El polvo se asentó lentamente. Torito se quedó parado en la orilla, respirando agitadamente, con el pecho subiendo y bajando como un fuelle, mirando hacia abajo para asegurarse de que la amenaza se había ido. Luego, levantó la cabeza hacia el cielo y soltó 3 bramidos largos y potentes, anunciando su victoria a la selva entera. Don Cipriano, temblando todavía, se levantó como pudo y caminó hacia su salvador. Torito, al verlo, bajó la cabeza mansamente y se dejó acariciar. «Mi muchacho valiente, sabía que lo lograrías», sollozó el anciano, abrazando el cuello sudoroso y polvoriento del animal, besando esa mancha de estrella que tenía en la frente. «Me salvaste la vida, Torito, me salvaste la vida». Torito mugió suavemente y le lamió la mano rugosa al viejo, como diciéndole que todo estaba bien, que ya podía estar tranquilo. Después de ese día, la paz regresó al potrero, pero esta vez fue una paz duradera y feliz. Don Cipriano reparó la tranquera por última vez, silbando una canción alegre. Los vecinos, al enterarse de la hazaña, venían de otros ranchos solo para conocer a Torito, el héroe que había defendido a su amo. Nadie supo que fue del dueño del toro malo, y la verdad, a nadie le importó. Torito y don Cipriano vivieron muchos años más juntos, cuidándose el uno al otro, viendo pasar las estaciones y envejeciendo con la tranquilidad de saber que, mientras se tuvieran el uno al otro, no había bestia ni problema en el mundo que no pudieran vencer. Y así, la historia del torito huérfano que se convirtió en guardián se volvió una leyenda en aquel rincón de la selva, recordándonos a todos que la nobleza y el amor verdadero son las fuerzas más poderosas que existen bajo el sol.